Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los mus hloov kuv lub tsuaj mauj no na. Kuv los hloov daim no na. Lub Subaru no nws nquag puas, nquag muaj teeb meem ntawm daim tsuaj mauj na. Daim no yog tias nws tawg lawm no ces yus tsav mus rau qhov theev no ces nws pheej theev tib tib thooj thooj li na. Ces uas yuav los muab lub no hloov thiab hloov lub npauj ntawm no. Ces uas lub no no ces kuv ho, qhov yuav hloov no ces yog daim no na. Qhov no yog tsuaj mauj 145 dollar rau Subaru na. Ho lub no yog lub bearing, lub bearing no ces yuav tsum mus li no na. Muab nws tso mus li no. Yog tsis muaj lub bearing no ces thaum koj tig kauj no ces nws ntswj tus spring no na. Yog koj tsis, yog tias yus hloov tsuaj mauj no ces, koj tsis hloov daim lub bearing no ces yuav ua rau tus no yus tig kauj ces nrov nrib nrib nrhau nrhau na. Ok, tom qab no muab hle tas, hle ob tug ntsia ntawm no, ces yuav hle tus sway bar link, ces hle tus no thiab na, es thiaj tsis ua rau txoj xaim, txoj brake line no tu na. Hle no tas ces mam li pais hle saum no. No kuv muab xoob lawm, ces ntswj qhov no tas ces tej zaum nyaj plam los. Ok, tom qab no muab tus spring no thau tas los na. Ces cov niag Subaru no mas, especially lub no, lub Subaru Ascent Limited, lub no no ces lawv tsis muag tus no tag nrho na. Yog tias koj yuav hloov no ces yuav tsum hloov ib qho phawj zuj zus xwb na. Ces qhov kuv yuav hloov no ces yog qhov no thiab nrog rau lub no na. Lub no no ces no lub bearing na, ho no lub strut mount. Thaum twg tsav txog tej qhov tawv thawv ces qhov no qhov nquag muaj teeb meem na, ces hloov no tawm. Ok, tus thuj no yog tus kuv los mus siv los mus compress los yog los mus zuaj rau tus spring na. Ces tus no no ces yuav pem Harbor Tools Fly xwb. Tus no ib tug yog koj yuav pem Harbor Tools Fly no lawv muaj ib tug thuj zoo kawg na. Ok, tom qab uas muab hle tag no ces kuv muab ob tug spring compressor na, ob tug zuaj zuaj no coj los mus nyem rau lub no, nyem tas kom nws xoob ces mam li thau saum no thiaj tau na. Xoob saum no. Ok, tom qab muab thau los lawm no ces muab ob tug spring compressor ob tug no coj los mus nyem rau tus spring kom tus spring nws shrink na, mas thiaj hle laib no na. Kuv muab hle tas na, hle tas lawm no ces lub pem no lub qub na, lub qub, lub no lub bearing thiab strut mount, lub no lub bearing na. Zoo yam xwb. Lub no lub tshiab na, ces yuav muab nruab li no, li no xwb ces tsis ua thiab. Ua, muab hloov tas na, muab hloov tas lawm rov qab muab ntsia tso li qub no dua los. Tsuas yog rov qab muab cov ntsia no ntsia rau xwb ces ok.